បាទស្ដីមកកាន់ Channel សុជាសកលគ្នានេះគឺជាវីដេអូ A37 និយាយអំពីការបដូរចំនួនទស្សនវិជ្ជាខួបដែលមានមុខក្បៀសស្មើនឹងខុសពីសូន្យបាទជាប្រភេទដល់ប្រើវិធីតាងបាទកាលពីវីដេអូ A36 យើងបានរៀនម្ដងហើយអំពីការបដូរនេះប៉ុន្តែមុខក្បៀសគឺស្មើសូន្យហើយក៏វិធីតាងដូចគ្នាដែរបាទគូបញ្ជាក់ផងដែរថានៅវីដេអូក្រោយ A38 យើងនឹងនិយាយអំពីវិធីប្រើរូបមន្តម្ដងបាទនោះជាវិធីពិសេសមួយដែលនៅក្នុងសភៅគេមិនសូវបាននិយាយទេគេមិននិយាយបដោយបាទឥឡូវយើងទៅមើលតម្រងទី1ខ្ញុំលើកឡើងគឺ A ចុច A ចុច B បាទបាទបានន័យថាខាងមុខវាមានលេខហើយខាងក្រោយមានលេខហើយជាបាទទៀតតើយើងដូរជាប្រភេទធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទជាតឹងដែរថា 3.3 3.5 បាបានន័យថា 3.5555 រហូតអញ្ចឹងបាទឥឡូវយើងតាងវិធីតាងគឺចាប់ដើមគឺតាងបាទតាង A ស្មើនឹង A ធំនេះស្មើនឹង 3.5 បាបាទអានឹងនេះស្មើអញ្ចឹងខ្ញុំគូបញ្ជាក់រហូតហ្នឹងបាទធ្វើយ៉ាងងាយមើលដល់ពីយើងគុណបាទអញ្ចឹងអានេះអត់មានអីទេគឺយើងធ្វើលំនាំដូចតែមុនទេបាទយើងធ្វើការគុណនឹង10កាលណាជិបបាមកខ្ទង់គុណ10អញ្ចឹងយើងទៅគុណ10យើងបានវិកលមកខ្ទង់ហ្នឹងមកទៅជា35 35.5 បាទបាទអញ្ចឹងយើងយក 10A ទៅដល់ A ទៅអញ្ចឹងមកយក 10A ដល់ A តម្លៃរបស់ 10A គឺ 35.5 បាទបាទទៅដកជាមួយនឹង 3.5 បាទការដកគឺយើងដាក់ឲ្យស្មើខ្ទង់គ្នាអញ្ចឹងអាប្រាប់បាននឹងប្រាប់បាននេះវាដកគ្នាអស់ហើយបាទចង់វាវែងវាវែងដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងវាវែងដូចគ្នាអញ្ចឹង5រហូតដូចគ្នានឹងខោដូចគ្នាអញ្ចឹងវាសរុបនេះអស់ដកនេះអស់យើងមើលតែខាងមុខវាបានហើយបាទគឺ35ដកនឹង3តើសាប់ដំណក់3ឃើញប្រមាណបាទ10ដក A ឃើញ10 A ដក A គឺ10ដក 1A ហ្នឹងបាទគឺស្មើនឹង 9A 35ដក3ឃើញ32បាទអញ្ចឹង A យើងស្មើនឹង32លើ9បាទដូច្នេះយើងចង់ដឹងថាតើត្រូវឬខុសយើងទៀងទាត់បានយក32ចែកនឹង9ហ្នឹងបាទ9 3ដង27ចែកដកទៅនៅសល់5បាទ12 17 15ទុក1តាមសូត្រដាក់ចុច5 9ដង45ចែកយើង45ដល់ពេលដករួចស្ទាត់សល់5ទៀតយើងគេតែថែម0ជួយតបាន5បាទហើយសំណល់នៅទៅសល់5រហូតអញ្ចឹងថែម0 5ទៀតអញ្ចឹងកាត់ជា 3.5 ខួបបាទបាទអញ្ចឹងយើងបានចម្លើយយើងត្រឹមត្រូវហើយគឺ32លើ9បាទឥឡូវមើលតម្រងទី2ទៀតA ចុច B C បាទបាទឧទាហរណ៍បាទ2ចុចបាទ3 7បាទបាទអញ្ចឹងតើស្មើនឹងប្រមាណលើប្រមាណដូចគ្នាបាទឥឡូវយើងតាង B ម្ដងស្មើនឹង 2.37 បាទដែលស្មើនឹង 2.3737 រហូតចឹងទៅបាទបាទចាប់បាពីខ្ទង់ក្រោយក្បៀសកឹបអញ្ចឹងយើងគុណនឹង100បាទ100បាទអញ្ចឹងអត់ជា 100B វាត្រូវជារំកិលពីខ្ទង់ណាវាត្រូវជា 237.3
តាំងបើតាយើងតាំងដំបូងគឺតាំងអក្សរនឹងដដែលចឹងបាទ
tang C sama nang prempel cek bayi roi dap bun ba nganceng jeng ban ini sama nang prempel cek bayi dap bun ba rohot nah ba jeng cek bayi ketong kroy kebih cekap jeng jeng tertai ba kun nang mui puan ba chương 1000 C ស្មើ នឹង 7314 ព្រោះ រំកិល ដល់ 3 ខ្ទង់ ប៉ុណ្ណេះ នោះ បាទ អញ្ចឹង វា ទៅ ជា 7314 ចុច 314 បាទ អញ្ចឹង អា ដែល ស៊ី សង គ្នា គឺ អា 14 ហ្នឹង ឯង នេះ ដក គ្នា អស់ ទៅ បាទ អញ្ចឹង 100 1000 C ដក នឹង 1 C ស្មើ នឹង 7314 ចុច 314 bà nè mà đó ôi bà rằm chách bây rồi đập buồn bà chương cần tùy cắt cần tùy tần này cứ dương chập đỏ thế chất sắp bây đập buồn đỏ đồng bà đi anh ý mà rồi mà bà đọc mũi sao bà buồn rồi cao sắp bà buồn xế mà nâng mà hạn bà bây đập buồn đọc bà cần tùy đập buồn đọc bà mà khinh xôn bà chẳng những bán chất sắp bây xôn bà bà bộ tam không khởi đập bẩm bờ cọp chẳng mình ai chạy đường bay mình ai chạy đường buồn đại tiền chẳng mình bạch xem rùa thì và cả nơi đều vì ai chạy đường bay bán đường đường buồn bán dương trời xem rùa vía bạn chẳng là lấy dương bán xe dương mà nâng bẩm bờ toán bay rồi bẩm bờ chạy ai bẩm buồn rồi cao sấp bẩm buồn bạn bạn lấy dương đào vẹp tiền tuột thì lấy lịch căn là thống tiền tất căn là sợ bài bạn sợ bài sau đó nhẹ mơ từ đằng bạn đôi pì đã lập hạt hạt căn thì dắt sau bài từ nào và sau bài cứ sau bài sao các bất miền nào sau bài thì cứ cao và thoát phiền kỳ vô lập hạt hôm chớ ngày ở những đằng ta thoát phiền này nó khang bản nào cả bản long không chỉ cao và thoát phiền này mà sân chỉ bản long thôi cả nghĩa nó căn tập vừa khang rồi mà lấy dương chạy tới bạn có một ông vũ bạn cài muốn cắt bê tông cả tí nó cắt bê tông cả tí cắt bê tông không ai đâu bạn lấy đạn bấm pal đối không pal pal chấm lại gì người ta bấm pal đạn tất sầm nó tổ chiến của một đội cài một đạn vẫn như mình sẽ đạn tam lơ là hô tê tại dương mơ các bạn lấy việc pal bẩn là lấy việc chết mà bẩn chứ đạn pal thôi phẩm phẩm buồn đỏ khi ông xong mà đỏ cần cắt bạn cần cắt trên trên nó là tối lấy phẩm phẩm buồn đỏ họ sập bẫy họ sập bẫy anh dương chơi game họ sập phẩm phẩm đỏ họ sập bẫy là sao buồn cắn tóc phẩm mùi và phẩm phẩm buồn đỏ họ sập bẫy đỏ đai họ sập bẫy bộ phẩm mùi vì họ sập bốn chẳng hạn đi khi ông xây đó chất đó chất đó chất đó họ bốn là sáu mươi và tục phẩm bảy xây cái chất và phẩm bảy phẩm bốn đó họ sáu bảy nâng phẩm bảy cứ chất sáp chẳng chất sáp bảy đó chất sáp sáu bảy những bề rồi đập phẩm bề rồi đập bốn bạn các cái tôi nhỉ bạn nhưng anh ta thêm sáu vấn đã cho và chứng tại bạn bay miền đấy bạn mày còn anh bay buồn rồi đấy bị chết mà buồn đã bay rồi mà bay bằng buồn đong phải impel sám sập đong phải impel sập bay cần tục bay sám sập bay bằng buồn đong phải impel buộc bay sám sập anh ấy chơi cái sám buồn đỏ sám sập sập buồn cần tục bay bạn bằng buồn bay đong phải impel bay sám sập anh là sám mùi chơi lầm non vía sẽ điên đấy bạn vì vơi mà chôn nhưng mà cái này bạn chắc là đang từ vơi cho vơi là cái này là sò sát lệ như bay rồi đập buồn này bạn cái chuyện bay đập buồn mùi buồn bay là hay có bơm buồn bay mùi mình lời này lấy yên ban lệnh ban tham sơn mà bạn chỉ mà bón buồn rồi chứ mấy con mà bón là đi về chuyện bón chứ mà đong này này bây giờ tới bị buồn rồi đấy mỗi một đồng buồn ấy đập đậm buồn xong mùi thế được chúng ta mà nhận
chẳng xâm nào sau ta tục mùi bởi bởi dựng sẽ kì đọc mùi mùi đang buồn buồn bụng mùi đọc đọc bay đọc đọc sẽ kì đọc xa bay tục mùi sẽ kì đọc mùi bởi bụng đang bởi buồn bụng mùi đọc đọc buồn đọc đọc và đọc buồn đọc đọc sau buồn tham sốn bán buồn đọc buồn bụng buồn đọc sam phẩm mùi chỉ kỳ xe sắp đó xe sắp đọ sam phẩm mùi sọ bún bạn tục phí à phí vậy thì em trai bạn anh tục bún bạn phẩm bún bún đó sam phẩm mùi bún xe xe mùi đọ xe sọ mùi tục bún đấy bốn bốn đó sam phẩm môi sam phẩm môi nặng bốn xe sắp sập bảy thế hả như vậy đấy bạn trước mặt ao lâu đi hả ta bị nhảy bạn cứ bay đập bốn bị tham sốn bạn bay tiền xem lo sao mà rồi thay bay tham sốn bán môi tiền chẳng gì nâng trôi lại nặng chia tôi thiệt khuộm hai cứ khuộm trắng bay rồi đập bốn bạn chẳng gì bán chấm lại những trăm tờ vô chỉ cả bạn cứ phẩm phơi chật sẵn bây rồi đập buồn bá mà nắng trầm pơm quán bây rồi trầm pơm lỡ trầm buồn rồi cao sập trầm buồn bạn chẳng anh ấy hơi gì cả sạch bạn chẳng video bẹp quan cho mình nâng cao đầu tư phía khuôn đại mục biết copy sâu chia bậc phía để bảo vệ thị tàng và nhóm kết thả bên chọc làm bản năng và sẽ ọc đà và chẳng chụp nha nó bị đổ còi chung bố dùm năng lỗ và